Mui zero point-o sidu agongi. China hure hure ekkore China ehul uhul ami China loi. Iye India bidire agi ami. North Sikkim. Iyeni North Sikkimot agongi. Kono hintu rod padi, rod bajele obote sangadik boyer. Hintu -12 soler ikkunu ebo. 12 soler, -12. Ne ikkunu ei, o beretti ai, hi guribo mono sahosan hom noi di ene. Te amaro ekkana daroj sebatte, senotte bilinei ei darojsan bojan. Te manuchune ek dagi agon, ei beradon, ei darojsani monor iyegan doi, bolan doi, asole beradon de. Indi ut tut bek jire, iye, jure jalloi, uttani bekkani jure jalogoi amar uttani. Jan no parer. Sangadik, tobuo hosto bitto gurinei tomare ekkana Rebota Bhante YouTube channel-ot degebatte bilinei edok hosto gorongotte. Hiyo tumiyo dego, tumiyo so. Te ei jagaganit ebatte sei paribagi, ikkunu suppiyongi bek jagagani. Tomare lobere parim ikkunu bortomane. Te hotel hoite bekkani ekkena check gorongor. Hotel hoite, traveler hoite, se travel agency, ikkunu ekkena hoda hoi longor, iye contact number loyo, bekkani ekkena, siyeni degana tomare, siyeni jate henne gurinei ejana, henne guri hi. Tobe iyot ecche ami ecche di yo ebo bana bana Sikkimot amar 16,000 khoroj gorer, ekjonor pisone 16,000 khoroj gorer loi. Te gurinei tiya puje lage, hintu berebatte saosse jaga age. Bana Sikkiman goda bekkan berebatte jeinei je prai 30,000, ekjonor pisone 30,000 lagibo. Bek Sikkiman gome dale control guribatte, sebatte ole, jiyeni sebatte age jagani. Ekkanottun gele te sittun hono gari ani no pare. Iduor ekkan rule age. Iduor gari iyeni bhara gora pore, reserve gora pore. Te siyeni loi berana. Sittun eleyo bana Gangtokor song ani paribade gariyeni. Bad bagi ani no pare, ani nileyo mane ei je jagaganit ani batte no pare. Permit lage, balokkani jinis. Ami entry hoite nanan jinis lage. Siyanotte no pare. Bekkani tomare ei zero point-or se jinissani tomare degangor. Jate bekkani se parogi para, edokke jaga boro boro hini bekkani boro boro beranotte. Ei iyeni bek boro boro uri. Karon ami ei jabot do hajei tirtho jaga je berei, nanan jaga berei. Iyeni otte otte ekkana maje moddhe je sana enjoy gorana hoide lage. Jibonot sriti oi thebo. Iyeni ami honodin sobone yo kolpona guri no parlong. Mui judi no edong ecche, te ecchong hinitte mui andaj pangor. Te edokken ei jagani. Asole bidejot janan hono proyojon noi, iyeni judi sebatte ole oi. Asole goda Bharottano ek foreign country dokke oi age. Iyen second Switzerland hon. Te ei se second Switzerland jekke hoide oi, siyen bidej noi ni obossoi. Te iyen Sikkiman, North Sikkiman, second Switzerland ijebe dhoron ligi don iyen. Te mileuni idu sangadik bebsa gani do ekkore dibakke dokke, bagane dibakke dokke, jajon jinis padi hana dana hoide, jabotiyo bekkani hoide. Amattun ei se jinissani hei ami hina porer bekkani. Patturu turu sese bekkunore mui Rebota Bhante YouTube channel-o toppettun. Jai jukkolo ready o, idu ekdin edong bele bekkune milinei. Te hajor hintu hajor pelei no pare idu ekkore jettoman Sikkim jemon biscuit hele packet-tun pelei no pariba, pan hebatte allow nei, pan hene no pariba. Hajor bijor mudode ettugu podot odoso jar joga pod age, jar ete ete jarani age, Tar poru podot tumi janala di garit sotte siyet mela di no pariba. Nole fine heba, driver-se yo fine hebo. Digile hintu fine hebo, senottei je hono jinis se hali packet, plastic packet-un pele no pare. Bari sangadik dol. Iye thoi don, se hajor pelai de jinis, se baksu thoi don. Se jinisani siyeni pelana. Iye, se senottei hintu je jinisani hele, biri tiri hele, iyeni hei no pare, biri tiri hoite namuniyo sep pelana, je hoite jindi pai, prosrab gorana, iyeni allow nei. Jar joga judiyo ba prosrabor ghor iye agede oi, jar ele thele obotte hintu jindi pai mudi batte allow nei. Te je jagaganot age se mudo sal age, mudo sal tore tore se mudo salanit mudana. Patturu turu bekkunore.